Iyaloo, tete nandi mupopife ovafimanekwa novalanduli vounamambo vaAlex Johannes na unene tuu vokambwa aka Shipenye ta xupifa xe. Hano ohatu twikile noshitukulwa shetu oshitine. Onde lineekela oshitukulwa shinya shotete, oshitivali, oshititatu aishe oyo omufimanekwa owei landula noweipandula lela. Oshitukulwa oshitine Eshi omanima a popya ngaa, okwa kala po manga a mwena, woo a tala Shipenye naxe ovo ashike tava di oshimi koumbada. Shipenye okushi kutya ke na vali shimwe ta dulu okuninga shihefi ashike okupwilikina ye e lididimikile olweendo. Eisho limwe ta pula manga mesho atatu ta ti, Ondi na shimwe mbela nda dimbwa okulombwela okaana aka mukwe? Mesho atatu ta nyamukula mukwao a fa a handuka hano ta ti, Mukwetu, efimbo letu otali pu ko paife. Nena eshi to pula nge vali oipulo oyo ihe na mutwe nandungu, owa teelela tu mane kupopya naini hano? Ove ou shi shi tuu kutya efimbo kali li kombinga yetu? Shimesho atatu apo a nyamukula mukwao ngaha. Ye okwa twikila ko ta lombwele Shipenye natango ta ti, Tala mumati ove, shaa wa fiki momukunda omo hano moikola yesu, oto ka nangala moshipeke osho twe ku lombwela shi li pomikulusaati kapu na shimwe kapu na shimwe tashi ke uya po nande kala u na okalanda oko. Poshipeke opo opo u na oku ka kala wa teelela oshingauli eshi hashi uya okukosha efina lomuti oo. Hano oshinima osho oto shi efa ashike ndele tashi kosho omuti nawa nokonima ngeenge sha mane eshi ngaho wete kutya oshili pokushuna ngahenya to shi vakele opo u shi dipae. Omuti washo u teta ko ndele to i nao pombada fimbo ngaho to ka londa ko onyandi oyo. Opuwo, shaa onyandi oyo we i kwata peke ile ya kala peke loye, nena nokwaaluka kwoye otaku kala okupu lela, ndee ongeenge ashike wa wanifa po ashishe twe ku lombwela. Shitiwa, hanga nda dimbwa koshilwa. Hano ngeenge owa tete ko omutwe woshinima shinya, inda nao pomuti umwe womusaati, ou wa shiya lwokomuti, ndele to tale lwopefina lao. Oto hange po onghumbo yeyulu lakula, po ponghumbo apa opo to ka taneka omutwe woshinima shinya, mboli nokuli fimbo to londo, nani ino londa nao ndele opo ashike we u fiya ponghumbo apa. Ashike ouna okutakamifa onyandi ei ihe lidenge pedu nande nande ngeenge owa hala xo a kale nomwenyo. Shikwao, eshi una okushiiva osheshi ashike kutya omafiku okufika komukunda oku okwa ngabekwa, hano otwe ku pa ashike efiku lomongula u lilongekide nawa ndele nefiku tali shikula ko kala waya. Okudja opo olweendo nali ku kufe ashike omafiku ane okukala wa fika koikola yefyo, nongeenge owa ende ngaashi wa hala nashi ku kufe omafiku ahamano opuwo. Nongeenge owa ka fika ko kefiku etiheyali inoo fika nena onyandi oyo oto ka hanga ya wila pedu. Sho eshi otashi ti kutya xoo naye okwa ka likola eemeke ngaho. Ove naave kandi wete to di ko noho vali oko. Shikwao, openi nee to ka enda omafiku aeshe oo? Moo momufitu omo okunangala kwoye opapa ashike twe ku lombwela. Hano oto ka nangala mo ashike omafiku e li atatu, nefiku etine oto li nangala omu. Hano ou na lela okweenda oshilumenhu, naapa to dulu okulotoka lotoka ashike nokuli. Owa pumbwa okuya nouta woye wanamunghongo, ndele pamwe ndele pouta apa napu kale lela exwata loikuti yominghongo. Ashike ame itandi ku lombwele u ka lwe, shaashi omalwoodi oinima oyo ito ka a pondola, ashike okutya ngeenge osha nyonauka, nena naave ou na ashike okulikufa ko. Ashike oshiwa ngoo u tu pwilikine, ove to lihumbata nawa, ngeenge nena owa hala okufika oku twe ku tuma. Ino dimbwa kutya, ile okuya nombao yomeva mekwamo. Shikwao, Shikwao to tambula vali oshinima eshi. Mesho atatu eshi a popya ngaha, okwa shuna konima hano lwopombululu apa a dilila ndele ta aluka, ta aluka po hano komutwe weyoka laye limwe e uya a tumba okanima kafa okakutu komakaya. Meni lokakutu omu Okwali muna oshinima shafa ekwangha hano sha ninga ngaho okaufila. Eshi ngaho a fika nawa pombete okwa yandja okakutu aka kuShipenye ndele te mu lombwele ta ti vali mokakutu omu omuna okaufila koshidila oko una oku ka tula koshi yombalukutu yoye ndele keshe oshikuti nashi kale sha nyika ko ashike ouna okutakamifa nee opo uha kume nande oufila ou neenyala doye shaashi ou oudiyo wakula otau ku dipaya filufilu. Konima eshi natango Mesho atatu a mana okupopya ngaha, okwa shuna konima, hano te linyengifa omamuyoko aye a fa omunhu ta hekeshele a finda pombululu yaye. Eshi Mesho atatu ta i ngaha, ye eisho limwe okwa endjelela ashike a mwena hano a tala Kativa nomona. Ye mbela ita shuna. Eshi okwa li sha udifa Mesho atatu nai. Nokwa hovela ta lombwele mukwao ta ti, Mukwetu, fikama tu ye, hano owa hala oluwa li tu tendele okumboli eshi ashike paife u li opo wa pwaalala? Ou shi tuu kutya eenhe detango oda nika oshiponga? Eisho limwe ta nyamukula mukwao ta ti, Heeno ondi shi shi. Ove osheshi ashike tuu nda ti iho teelele ngaho. Omunhu una ashike oipya yodiva. Handi uya manga, ame inandi mana okupopya ile paife eenghundafana nandi di tetule ngoo nee? Osho eisho limwe a nyamukula mukwao ngaho, ndele ta twikile ta lombwele Shipenye ta ti, Mumati ove otwe ku pa ashike omafiku oufiku wonena, ndele nefiku lomongula u kale wa mana okulilongekida. Eshi tali efiku tali shikula lomongula kala waya. Owa mangulwa okukonga ava to i navo, ashike nava kale ovalineekelwa vo kave na ekuni nohava dulu okwiitavela nande inava mona. Ngaashi tuu twe ku lombwela kutya oko ihaku ningwa epuko, shaashi epuko olo ku na fiku u li pukulule, nenyamukulo limwe lihe fi ashike efyo. Hano ngongosheka, ove tala nawa ava to i navo. Shikwao, momufitu omu ihamu ningwa eweelelo. Ove kativa, paife eshi hatu i ngaa ohatu i twa kufa mo etata lomwenyo woye opo ngaa u dule okulekela omona woye. Nongeenge ita ka aluka, kala ngaa we mu mona nee lwaxuunina. Shaashi ongaashi tuu mukwetu a ti, a ti kutya kondjila oko okwa tumwa ovanhu eenduba ndele fiyo okeluwo eli kapu na nande oumwe e shi pondola okwaaluka mo. Hano nokufika ko komona woye okunini lela. Monduda omu ove ito di mo vali manga ngoo omona woye ina aluka nongeenge okwa kanifa ondjila nena nafye ohatu ke uya tu ku ile ko ile tu ile ko omwenyo wetu. Okutalaleka kwoye nokulimangulula kwoye otaku kala mombete, hano to kala wa fa kutuna. Omafiku atatu omashona, mumati woye a kale a aluka. Oinima aishe otwe i ku lombwela nawa. Mumati ove ngeenge omatwi oye okwa li a fituluka, nena aishe oi li momake oye. Fye otwa ya, oshi liweteni moule womafiku ane. Eshi eisho limwe a popya ngaho, okwa shuna konima ndele tava ende shamunimanima va finda meembuli nafiyo va pita mo meembuli. Opo ngaho ookativa ve li po vo ove udite nokuli eshi konima yonduda taku linyenge, hano kwa ti pwalakata, ndjaka! Oi! Konima eshi omanima a pwandjakela pedu, okwa ya nokuli taa ende taa a ngungutula a finda mepya. Efimbo eli keshe eshi kwali sha kofa meumbo osha tameka okupenduka. Oiwedi oya tameka okuweda nokuli, kutya nee paife otai weda shike kapu na oo eshi shi. Nanekulu laKativa okwa li lela e uditike okudilila mondjuwo yaye eshi ta pendula oiduda opo i ka talaleke. Omunyeumbo Kativa okwa li ta pushu, ye ushipeni omesho okwa pwamo ashike a fa exwe la halukifwa. Hano opwa pita lela efimbo opo va dule okupopya. Hano odala oya hovela okukoolola yo tai popile momukoolo ya fa i na ondaka ya fita, hano tai lombwele Shipenye vati opo e mu pe ofenya yaye. Shipenye eshi xe ta popi ngaa, ye ka li natango e udite ko, hano naashi kwa tiwa na handje ofenya ei, okwa kala mangha a mwena, ndele nokonima okwa handja eshanga lomaadi. Odala tai lombwele omona kutya yo oya pula ofenya, opo nee nawa Shipenye a handje ofenya. Konima eshi odala ya nyeka mo ngaho mofenya, oya twa manga onyisha ile ya twa manga eenyisha nhatu de lishikula ndele tai lombwele Shipenye tai ti, Ou wete ko mumati wange wani, oukengeli wange wa tula nge pokati koshilaleko nomukonda, ndele oshili nghi shi ashike nokuli kutya nandi ninge vali ngahelipi. Heeno, onda onda kokela ondjadjo nomafundja onghalamwenyo yange, lo neumbo lange paife onde li etelela oshoshili. Nghi shi tuu kutya paife nandi ninge vali ngahelipi. Ame naame yo ondi li mekano. Ashike paife mumati wange kapu na shimwe vali tashi dulu okuningwa po shihefi ashike okukondjela omwenyo wange nomaliko etu. Ovanhu ovo eshi va popya osho ashike shili tava ningi. Ihava shendjula nandenande. Oupyakadi vali ou li po oyoo ashike kutya fyee katu na eenghono tu dule oku va kandeka. Hano mumati wange fikama lididimika ndele to i u ka tale onyandjo oyo poima opo opopepi. Ondi na omukumo kutya oto dulu okufika ko filu ove u xupife nge. Ove to xupifa yoo eliko letu. Shipenye eshi xe ta popi natango kuye okwali ashike sha fa ondjodi. Ondjila oyo ya hokololwa otai ulike lela ya nyika oshiponga filufilu. Onghee eshi xe a popya ngaha kakwali e mu nyamukula nande osho oshitya shimwe, hano okwa kala ashike a mwena. Konima natango ondjaya eshi ya mona omona ita nyamukula oya tameka ya kengeleka, hano Munyumbu okwa hala okupenduka pombete yaye ashike ka li ka li ta dulu okulinyenga. Hano pombete okwa fa ashike e kwetelwe po. Hano ota pumbwa eyambidido opo a dule okulinyenga nande ye meni laye ka li e na apa e udite ngeno. Hano odala oya twikila tai lombwele Shipenye tai ti, Mumati wange ondi wete shili kutya onda ninga epuko, ashike epuko olo nda ninga olo ngaho epuko olo u wete u li meumbo li li ngaha, mona wange, mu na keshe shimwe. Shikwao, omolwa ohole ei ndi ku nine inandi dula oku ku handja vali. Heeno, onde ku lombwela oinima ihapu ashike inandi ku lombwela kombinga yeliko eli eshi le uya po. Ashike ehokololo opo tu li ninge lixupi, onda hala ndi ku lombwele ashike kutya ove omumati wange nakeshe shimwe osho nda ninga po onde shi ningifwa ashike kohole ei ndi ku nine. Paife mumati wange onda hala uye meenghatu dange ndele to i oko taku popiwa koifalakanena oyo Hano apa katu na vali kutya ohatu kwafa po shike, shihefi ashike okulandula keshe eshi sha popiwa. Xupifa omwenyo wange, ame ndi xupife eliko letweni, neudaneko ndi ku nine mumati wange oleli ashike kutya, shaa ndele to xupifa omwenyo wange, ame ohandi ke ku pa etata leliko lange manga ndi li momwenyo, nongeenge onda i tete kwoove, nena eliko lange alishe oloye. Shipenye efimbo eli okwa nyamukula xe nondaka tai dekweta notai ti, ta ti ko kombinga kutya oto ka oto ka pange shike tate inashi fimana manga ndele eshi sha fimana okulombwela nge kutya ondjila oyo handi ende nale kandi wete handi ke i dula ame auke. Nondi wete kutya shili onda pumbwa ngoo omunhu ile ngoo nditye ovanhu tuye navo shaashi ofuka oyo eshi ya hokololwa apa otai ulike lela ya nyika oshiponga. Onghene ohandi pumbwa ovanhu ava hatu ke litulila mo omayele navo. Ndele ame natango inandi hala ashike ovanhu ndele onda hala okweenda ondjila oyo novalumenhu voovene. Oupyakadi ohatu va hange nee peni? Ohatu ohatu va lombwele naanaa shike? Nda hala kutya ohatu va lombwele kutya ohatu i peni navo? Xe ta nyamukula ta ti, Kombinga kutya ofuka oto ende nalye inashi inashi kala oshimwiyu shoye. Hano paife ngaha onda hala ndi ndi ku tume pomaumbo ashike ashike tete ka teme manga kolupale. Sha nee wa mane okutema ko, ndele to ile nge meumbo laKatamba ka Nyeelekwa omo. Nomeumbo laMbongolo yaKafita, ove natango to ka fika keumbo laNdakolute. Aveshe to va lombwele to ti, Onghoshi yokouninginino oya ya momwiyo, onime yokomatunhu ya ya moshitenda, hano nave uye va kufe nge mo. Omaumbo oo nda tumbula opo omu na omakanda lela oovene, aa enda nale nokuli nomeefuka, nondi wete kutya otaa dulu lela okweenda naave. Ino tila mumati wange, olwoodi eli otu na ashike oku li findana. Fikama, inda nokuli paife ngaha. Shokukweni kashidjuu shapo ngeenge weshi humbatekwa. Osho tuu omukulu wonale a popile ngaho. Ya oshitukulwa shetu oshitine opo omufimanekwa twe shi xulifila po. Ohandi ya ndi kupe okatendo kotete moshitukulwa oshititano. Shipenye eshi a uda xe a popya ngaha ina ongaonga. Hano okwa ya ashike ndele ta ka ongela kolupale. Nokonima eshi kwa tema, ye okwe ka lyata nokuli a finda komaumbo oko a tumwa kuxe. Koima okwa li ngaho kwa laula kanini, nande onyofimawila tai ulike ya heluka, hano tai holola ngaho kutya oluwo oli li pokutenda. Omumati ta endelele ndele ta i momaumbo omo. Ovanyeumbo aveshe nghene va udu tava ifanwa kongudja yomukunda wavo, nokuli taku tiwa onghoshi ya ya momwiyo, onime ya ya moshitenda, okwa li unene va kumwa. Konyala keshe umwe okwa li a pula ngaho Shipenye ngeenge omunyeumbo okwe mu mona ngoo ile oshike mbela tashi va ifanifa. Wa ifanwa kuKativa ku lidule nomunhu a ifanwa kohamba, shaashi apa oto ifanwa komukengeli, lo nelaka la dja komukengeli ihali dinwa. Hano ovanyeumbo inava ongaonga, keshe umwe nghene a tuwa elaka eli, ye okwe ka lyata nokuli diva a finda ngaho kooKativa. Keshe umwe okwa fikila ngaho ta kala po polupale. Eshi ngaho aveshe va ongala nawa, Shipenye okwa ya a ka lombwele xe nokonima Katiwa okwe va pula aveshe opo ve uye kokalupale konduda yaye. Katiwa ondaka yaye okwa li ya ndjanga lela nawa, naashi vakwao va fika ngaha okwa tameka nokuli oku va popifa, hano te va ifana ngaho nokuli nokomadina. Aakulunhu nee ava eshi tamu tale ovafimanekwa otava itavele tuu mbela Ovana vavo va tumwe moixuna i fike apa ile okati ote va lombwele ta ti ngahelipi mbela? Popeni iti tai teka. Ya omufimanekwa okamukako opo keli, full audio opo ili, soft copy opo ili. Hano dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 ano 081 64 27 861 owa popya naAlex Johannes ngaho ulimonene Shipenye ta xupifa xe. Ino dimbwa okusheelinga oka audio aka. Tangi tangi unene, kala wa yambekwa. Koima kwakala shine konima kwakalongo shondumentu koima kwakala shinine kondumbu ya nokanona nombwa nondim tidhangotea kambombwa ndekirumbwa nondim tidhangotea nkwetu kambombwa.